Welcome to Kingdom of Arakan TV. Bormá de Bangladece nizor ekkán moksód de hádof asé de, Rohingya koume zomin faibo de, Rohingya koume hók faibo de, rait faibo de, yián dekér de, ótolla ARSU hoi namor uore manúic kudún golai diyóre, duniyair Rohingya sókolor mazé háraf manúic ziín asé, kiná. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya samaji báiyain ókkol, murubbi ókkol, Allah taala beggúnore ze zeñt asé, yar mazé háiri afiyotor mazé rakók. Hás gorí maincé ARSU hoódde íba maáni ki buzé, ARSUr moksód, hádof, hákikot ki de? ARSU hoódde cis íba ki Rohingya koumor tonzim náki oinno dóronor ham goróinna tonzim? Cis yíanore Rohingya koumor samajor mazé asé de Rohingya maa boin báiyain, mukaimatot dec bidec beggúnottú sáf gorí buzón sa. ARSU íba hádof loiyóre nizor Rohingya koumor namor uore uthílle sóiyi. ARSUr nam, ARSU hoódde Rohingya Solidarity Organization zibá hoór onará, íbar hádof hoódde moksód buzó, honnán? Íba 2012 dóriyoré, 2012-r age foijjonto kessú kessú koumor hamor mazé accíl. Koumor mocorahátor mazé koum loiyóre mocorahát gorí soilto. 2012-r baade dóriyoré ARSU hoódde íba endilla uggúa sontaras tonzim ói giyé de Rohingya koumor siyasi moidanottún, Rohingya koumor samajottún, Rohingya koumor mahulottún, endilla uggúa tonzim zibáye honó Rohingya koum loi samajor murubbi ókkol loiyóre zeduggún ARSU goittó de manúic accíl, ARSU goittó de agor agor zeduggún manúic ókkol accíl, murubbi ókkol accíl, mucir ókkol accíl, modotgar ókkol accíl, honíkkar hotáre, honíkkar purugaramore, barnamijore namaniyóre sontarasi ham goríballa buli ARSU íba kuk gorí felaiyé de, íba honnúa honnúa, Aippa, Nurul Hok, Modu Yunus, endilla moloi areggúa. Bahásurot íbare koumottún kuk gorí felaiyé de, koumor mocorahátottún, samajottún, 2012-13-r mazé yar age lóti ARSU íba ki óiye goi? Koumottún nái, íba koumi tonzim nái. Íba tará hoggúa maincé, há? Tará hodún ham goríballa, tará hodún koumor muúntun añára dhoóñr óiballa, ítara dhoóñr hoibálla, endilla hodún ham tará goittó. Keén goittó de? ARSU ye hodún hodún tonzimoré Bangladecór zominottún há felaiyé de, uiththó noó de de, onaráttu bicí bák zana asé. Hás gorí ARNU goró de manúic ziín asé, ínottú gairot lagon sa. Begairot óile ARSUr nam dóribo de. ARNU re hótom goijjé de Bangladecór mukber tabbe boni, Indiyar ro tabbe boni, Bormar ARSU ye. Endilla yar age yó. Ótolla ARSU hoódde cis íbare koume keéngorí maincé íba Rohingya koumor tonzim hoiyóre, há, héyal gor, hotá tará hoó, bicí córom lagon sa, bicí gairot lagon sa, ze tará manúic ARSUr mazé háiyate moot de félaiyé, laif de félaiyé, 25 bosór, 30 bosór, 20 bosór ham goijjé de manúic asé, ítara ARSU nokuwala. Yé ARSU kuwala de hodún endilla sontaras manúic, Rohingya koumor WhatsApp gurupor mazé honó rasta nái tarattún, honó tarik nái, ítara hoódde añára ARSU. Zendilla nattua, endilla galu ókkol, endilla hálagar feçanir dóil, endilla koumor katel ókkol, endilla koumor ki? Háin ókkol. Ziín Rohingya koumor hamolla age tonzim nogoré, honó tonzimor mazé nái yó, WhatsApp gurup neiliyóre WhatsApp gurupor mazé tará hodún galbazi goittó, e galbazir mazé tará zaiyóre ú sontaras ARSU loiyóre tará ki goré, añára tonzim yián hoó. Kintu zitará muasses manúic ókkol asé, asasi manúic ókkol asé, cómo diyé de manúic ókkol asé, ítara ARSU nokuwala. Kiyólla córom lage de ARSU hoité, añáráttu bicí córom lage ARSU hoité. Kiyólla ARSUr hádof moksód iíne kessú nái. ARSU mani buzó ehón, Bangladecór mukaimator mazé ki gorón, yaba thebeletor ham gorón, tarár dawot no manilé, tarár hotá no manilé, ítare ARSA hoiyóre furai felón. ARSUr ehón baittá hádof edde moksód óilde ki, yaba thebeletor zedún ham asé, inár godfather óilde íba IPA, ín beggúne ham ín gorón, mili zuli Bangladecór zeto dhoilla part asé, beggún loi mili, ítarar hotá zodi no mane de óile, ítarare zodi bála manúic no hoó de óile, hóraf manúic hoó de óile, manúic ínoré ARSA hoiyóre Bangladecór APBn fulic loi ze honó torika loi hótom gorí don manúic íbar háyat edde moot. Te ARSU hoóte, ARSUr nam dóitte, e zin beháiya manúic asé Rohingya koumor somajor mazé, zin, noóile fisóttu noóile muúntu, honór dhákottu ham gorí de. E manúic íne ARSU koóla de. Zin ARSUr mein hákikot zane de manúic asé, cómo diye de manúic asé, thaim diye de manúic asé, ítara ARSU no hoó. Kiyólla no hoó de, corom lage. E nattúa de galu ókkol, hala agar feçani dil manúic ókkol ARSU koóla de. Kiyólla ARSUr barnamij muasses manúic aijjó háyate duniyar mazé asé. Íne ARSU no koóla. ARSU koóla de zin kiça mokuça koumor bútore basiyóre hodún 10-15 zon neelaiyé, íne ARSU koóla. Ar kessú maincé endilla hotá yó hoóya. Hóde Ruáingga koumor tonzim ziín Bangladecé hoóriya, ARSU de ARSA ye hóde gulaguli gorí manúic moijjé. Te koumor maincé somajor mazé hoóde ki? Hóde dinúa koumi tonzim tará tará zodi milto buli koumor ham óito, koumor luksan no óito de no ni. Afsus lagon sai no buzé de maincé, no zane de maincé hotá iín hoó. Kiyólla hoóde? Íba to holfiya nai. ARSUr hákikot zana nai. ARSUr mazé endilla manúic ziín asé, ziín ya uiththé de fuain ziín asé, manúic iínor ham óiye de Bangladecór mazé Ruáingga asé de iínoré, zendilla military Rakhine Mog, zendilla yáttu aró aguwa hótarnak Ruáingga koumolla. ARSU hoódde tonzim íba. Ruáingga koumoré hótom gorár mazé, perecani gorár mazé, kotol am gorár mazé, military Rakhine Mog zendilla genocide wala, Ruáingga koumor keisot, endilla ARSU yó Ruáingga koumor keisor mazé genocide war. E tonzim íba duniyaiye age dóri black bag or mazé raikké de gom. Íba uggúa duniyar mazé, alomor mazé, santarat tonzim, hóraf tonzim de yián age fáisala goijjé duniyaiye. Iín duniyaiye age fáisala gorí raikké. Kintu iín nizor hádof edde moksódore hásil gorédde ARSU hoi nam diyóre, Bormá de Bangladecé nizor ekkán moksód edde hádof asé de, Ruáingga koume zomin faibó de, Ruáingga koume hók faibó de, right faibó de, yián dekédde, ótolla ARSU hoi namor uore manúic hudún golai diyóre, duniyar Ruáingga sokolor mazé hóraf manúic ziín asé, kiça mukuça, iín golai diyóre ARSU kuwala. Íbar loi keéngorí ettefak óibar asé? ARSU hoódde tonzim, íba tonzimor sokol táito na. Íba koumor hákikotor mazé tákito na. Koumoré kuc no kuc bálair mazé foóñsaibálla, bálai goríbálla kéyal goittó na. Endilla cíl loiyóre ettefak gorá za de. Endilla cíl loiyóre ettefak ói fare de. Te ARSU hoódde cíz íbar mazé zeduggún asé, zeduggún ehón ham gorér, beggún óiye de RAW, Indiar RAW, Bormar military government, Rakhine State or, Bangladecor, beggúnor ekkán ham zedún asé, hórabi ham Ruáingga koumor somajolla, iín ARSU ye goré de. Te endilla uggúa tonzim, íbaré tonzim keéngorí hoibó? ARSU hoódde íbaré tonzim hoón mani, íba manúic biyakuf, koumor honó malumat no raké, dorasa no raké, e kisimma maincé ARSU re tonzim hoibó. ARSU íba báñgi giyé de deri ór. Íba báñgi giyé goi de, hóraf ói giyé goi de, íbaré koume somaje nelai de félai de, koumor ziín danicuwar manúic asé, ARSUr asasi manúic asé, iíne set félai de félai de, bout deri ór, zibalar mazé. Ibáre amottú estemal goródde no, ibáre tonzim hoiyóre, tonzimor cókol banai, Bangladece, Indiaye, Bormar militari Rakhainmogé. Abraha ehón ziyán, onará ziyán hóboror mazé fúnor, kiyé dua gorér, kiyé acer, begairot ókkol. Ziín acer, ziínor nam dóra no za, iínor nam dóron mani gaar mazé nefak baze fán. Zendilla honó hóraf ciz gaar mazé hoorot bazile nizor gaare ki gorí fela, dúi fela foré. Yá ziín manúic ókkol Ruáingga koumor namor uore kessú maincé acer, e hozzon, gona cúna, e manúic iín, iínoré kiyólla ar forisoy gorá forer, iínoré ar juab kiyá diya forer, iín hon dóronor manúic de, iín noóile muúntu noóile fisóttu de, de endilla manúic. Noóile muúntu noóile fisóttu. Iín manúic óilde endilla. Nattuá tattuá, hála hágar feçani, katel, iín beggún dol óiye de, furar rifuzi hoóde, registar rifuzi, yían mazé ítarar gór beggúnor. Registar rifuzi hoóde, yían óilde ítarar morkos. Ítara zettót mazé sontaras ókkol beggún miliyóre zero pointor mazé ziyán ham goijjíl, Bangladecór hókumotor tehétor negaranir mazé Ruáingga koumor zeduggún sontaras háraf tonzim asé, iíne yían mazé zettót tará kamiyab ói no fare, tará nize mori giyé goi, maitto giyé de hodúnoré moijjé de tará, yían sara am Ruáingga koume zano. Pelastikor kis bera beraiyóre, korunar nuanin moijjé fán gorí gorí, garit bori bori loi giyé goi de, ítarar fet façi zargoi. Bangladecór hókumotor feçor mazé neelai no farer, galottú neelaite corom lager, kintu feçe hózom no gorer. Endilla fiça háiye de. Endilla fiça háiye de. Ehón zettattú tará Arkanor zominor mazé, zar góror mazé te ham gorér, ó Ruáingga koumor areggúa sontaras tonzim Rakhain hoddúa, Mog bagi, ítarar loi areggúa cúru goijjé. Zibá onará Busidongor elakar mazé Sindi Paranga ma fúnor. Kiyá? Í Ruáinggar zedún kiça mukuça nattuá cóo asé, RSO cóo, Bangladecór hókumot cóo, iín beggún miliyóre arekkán goittó sar. Eriye kesi háiye fiça. Kiyólla Allar nosurot edde modot, wahadaniyot loi zetará tákibo, ítararé duniyair mazé kessú tokolif di faribó. Kintu hótom goron gán la mumkin, mumkin no, honódin ói no fare. Hotálla, onará Ruáingga koumor somajor manúic ókkol, zetará WhatsApp group, zetará báiyain ókkol asó, pablik ókkol, onará buzí faror. E Ruáingga koumor hókkani rabbani, Ruáingga koumor right edde hókolla, millotolla, honnúa ham gorér na, hone ham gorér de, cis yían buzíyoré, nizam mari tóngani yar uggúa dhoóñr bekuf. Buijjódde óile, buzódde óile, yíanor mazé ham gorí zon. Ar no buzódde óile buzí lon. Aijjó Ruáingga koumor somajor mazé eén eén manúic asé de, ubáye tonzim, ibáye tonzim, ubáye tonzim, endilla hoóde manúic bicí asé. Kintu Ruáingga koumor millotor, Ruáingga somaje, Ruáinggar alem ulumaye, duniyaiye, duniyar kourte, tamam duniyar kourte Ruáingga koumor tonzim hoódde honnúa, zibá Aung San Suu Kyi military government e ICC kourtor mazé gobái diyé. E tonzim íba. Hotálla, Ruáingga koumor somajor murubbi ókkol, pablik báiyain ókkol, nizoré nize hátmi faisala gorí felon sa. Aññí ham yían goijjúm de, yían loiyóre añárar háyat mot. Azad loiyúm loiyúm, nizor bíça, zomin, fara, há, añárar ham, há, right edde hók loiyóre, duniyar insán zendilla gorí táke, insán zator zendilla right edde hók asé, endilla añára uggúa koum. Eén hoi faisala nizoré nize zetodin gorí no fari, gorí no faribá, e gulamiyot edde, e maragle dórolle, e rifuzi zindigire, endilla mazé añárar cómo hótom ói zargói. Ar cómo hótom óito noiddo, cómo zin dór in hazor do, thaim din lagor in hazor lago, behazor, báfa sinta goríyoré honó faida yó nái, no duniyait faiba, no akératot faiba.